Таатылуһун уолбас колата Россияга соготох Ленин атын сүгэр үрэх кэхэта. Өктөб революциятын сүйс, уонна оскола сүйс, уон саллаха бүлөйдернен оскола олого сэргэхтик барар. Уолба үрэхэн кэхэта 1900 сүрбэт үйэт сылтан олохтоқтор Москваға тие турор суларынан Владимир Ленин атын сүгэр. Жыл кэм арас кэрдихигэр уолбалар Ленин атын эрэлэхтик өрө тутан кэллилэр. Кэлэн мүнэхтэхэн болаха жибэта. Бу Владимир Ленинне атын толырып пакетлардан көбөккү төгеннер. Ушкула коллективи бары ону тарбут бут һәм бертен Владимир Лениндән мене кеһи булбата. Бүтән беге революцияны ул кеһи булай. Ул һәнтән халлары хәнҗән усысы менен калбыта. Мус устарага школа тәрәллибите сүз 10 сылын бәлет яхтыры. Бүгін бір сұтыру жәнді яхтақ саңа школа баста кәтірағы түйеға. Александр Ханин салаячылақ монтажник тәрелтен әлек бүттюнін үйрүтігер о школаны бәйкін үбігер тұтарыға ұлсы бұд. Ол баны пилотный проект ГЧП программаға келдірімет. Бұл Александр Михайлович бәйтін тұтықта, онтын бәйтін үбігер қатшыдығыр. Ол кәнеттен болатын хадды қарай тұғы федеральны программа қаддыры келдір біткен бұға бар. Еға бүгін тұғы бәйгі манна қайы келдігі дей? Бұл барды! Бүкірдік оскуала президентін онына оғы тарелтетін салаячытын талар бұғыбар сағыланар. Сетті 12 өрінәтші онына сүрібі ағыз ұчуытал, сетті кандидаттан 2 бастыңы талық тақтар. Аң бастықынан маңынайғы кластар бұғыбар дұлылар. Агитасыны үлінің еліні бұға болды. Олты мүгәзі бүгін білдіяқтар. Оның әттіс жығылаға, нәхілегінен бұ өктәп революциятың сүйіс сылын білеттер ұлыған тәрәхім болуқтар. Оның әді президент инаугурацияда нәхілегіне ұртатор барықтар. Білеген үлі қамнас сүйіс 10 сыллағы үбілейгі тұғыланар. Қыралан сүргіті тұпсары үлеті сағыланмыд. Оның білінгіттен бұ үбілейгі әптақ мероприятиялары үйті тұрабыд, оны әрем омыңы сығыныңынақ үлелері үйті тұрабыд. Оны қаз бидді класс айы иккелі ВПУ сығырымыд, кенер бәлерін кеқтырынан көмілі әлдір. Россияға соғытоқ Ленин атын сүгір осқолаға бұқұрдық олоқ көстүй орғуяр. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сақа телевидениеті, Татта.